Ahí está. Pero qué rápido. Humor al instante, ¿cómo le va? Al instante, más al instante que nunca. Este ¿Cómo servicio están? me gusta. Llegó el humor, llegó el Johnny Maleta. Este es el servicio que más me gusta, el Así es, delivery. es un Más delivery. rápido que un bombero, ese Carlito sí, Balá. claro. ¿Cómo estás, lagarto? Muy bien. ¿Andás con problemas con los timbres, que te suena uno, no sabes de qué es? Ah, bueno, tengo el del asesor y el del numerólogo. Claro, con la tecnología los sonidos van cambiando. ¿Vos Sí, sabés sí. cómo suena el timbre del carpintero? No. Hace rin, hace rin. ¿Sabés cómo suena el timbre de la Casa Blanca? No. Clinton. Clinton. Humor al instante. Bueno, aquí hemos llegado. Ya pasaron las elecciones. Basta Ya de está, hablar. está listo. Hasta fin de año. Para eso lo hemos llamado a Johnny Claro, Maleta. hay que reírse de algo, hay que pasarla bien. Mira la vaca que bien que anda, mira, mira, Sí. mira, mira. Cada Sí, vez sí. mejor se Claro. ve. Bien. Mirá, Muy hasta bien, le está muy bien. creciendo el Cada vez más pelo, nuevo. Sí, sí. le hizo efecto a la lluvia. Un mes lloviendo hasta le crece el pelo a la vaca. Traigo chistes de gatos. Chistes de gato. Qué Chistes de lindo. gato. Chistes de Humor al pescados. instante. Vamos. A Chistes ver. de pescados también. ¿Sabés Sí. el chiste del pescado? No. Quédate con la espina. Ah, viene muy gracioso. No, está muy gracioso. Está divertido. Claro, está digo divertido. chiste de gato, chiste de pescado porque está relacionado. El otro día Claro. fui a una conferencia sobre el pescado, fueron 10 gatos locos. Fui a una conferencia sobre costureras, no cabía un alfiler. Fui a un congreso de cirujanos plásticos. ¿Sí? Salió el disertante y dijo, buenas, bienvenidos al congreso de gente adicta a las cirugías plásticas, veo caras nuevas. Chiste de pescado. Sí. Se sienta un señor y le dice al mozo, dice, mozo, este pescado está crudo. Y le dice, pero señor, este es un restaurante chino. Bueno, ok, este pescado está crudo. ¿Qué problema con esto los alimentos con TAC, sin TAC, Sí, sí. alimentos para veganos? Va un Sí. tipo a un restaurante y dice, bueno, ¿aquí hacen comida para veganos? Y el que atiende le dice, sí, hacemos para veganos, para invierno, para primavera. Johnny Maleta, muy importante. Con estos hermosos días de sol, Sí. como Febo, el 2 de julio hay eclipse. Sí. El nene que le dice a la madre, mamá, ya vengo, voy a ver el eclipse. Bueno, tené cuidado, nene, no te arrimes tanto. No tienen idea, no tienen idea. Bueno, y para cerrar vamos a hacer un chiste de animales. Porque a mí Chiste de animales, Ya que qué lindo. dijimos de gatos, chistes de animalitos, Sí. de loro en este caso. De lorito. De lorito. Bien. ¿Qué son lindos Resulta los que loritos? 3, 4 de la mañana entra un amigo de lo ajeno a una casa. Bien. Y escucha una voz en el oscuro, por supuesto, para poder hurtar tranquilo. En lo oscuro no prende ninguna luz. Escucha una voz que le dice, Jesús te está mirando. Jesús te está mirando. Jesús te está mirando. No sabe. Claro. Y dice, no, sí voy a robar. Jesús te está mirando. Ojo, que Jesús te... Se da vuelta un loro. Loro. Puto loro. ¿Y vos quién sos? Yo soy Moisés. Yo soy Moisés. ¿Quién es el estúpido que te puso de nombre Moisés? El mismo estúpido que le puso Rottweiler Jesús y te está mirando. Qué lindo esto, que vos lo llamás por viste que teléfono y no- viene. le suena y aparece. Sí. Impresionante. Está bien. Che, el viernes 17 está el Coto con todos sus personajes en el aljibe. Ah, en la Sí, gente. el 17 en el aljibe. Hay que Muy ir a ver, porque van todos los personajes. Va el Coto y van todos, incluido Johnny Maleta. Johnny Maleta. Que vos estás sentado en la mesa y decís humor al instante y viste, y te viene a Y la mesa. aparece. Claro. ¿Y José Lo Tudaz irá? Sí, Ah, ese no también. sé. José, Imagino que ese no va. sé. Sí. Bueno,